Karena apa yang berlaku pada satu ketika dahulu, sehingga 8 kurun lebih kurang kawasan itu berada di bawah jagaan kaum muslimin selama 8 kurun, bukan mudah. Bolehkah Habib kongsikan sedikit ilmu yang boleh dijadikan pedoman ketika ziarah Cordoba? Suasana yang menyentuh kepada hati dan sedih, dan juga ya, kalau masa masuk ke Cordoba itu, masa beli tiket dipesankan jangan sholat di dalam. Pesanannya seperti itu. Jadi masuk dalam Cordoba, masjid Cordoba situ, bangunan yang cukup indah dari segi fisikalnya, walaupun ada lukisan-lukisan yang ianya merupakan simbol kepada agama Kristen, tetapi masih dikekalkan beberapa beberapa tulisan-tulisan ayat Al-Quranul Karim di beberapa bahagian masjid di situ, khususnya di bagian mihrab, dan bagian mihrab itu ditutup, jadi tidak dapat menghampiri ke bahagian mihrab. Masuk ke situ dengan kaki kanan, niat i'tikaf, masih kita meyakini itu sebagai masjid, walaupun banyak hal-hal yang tidak sepatutnya ada di dalam situ. Niat i'tikaf, dan juga secara khusus kita berdoa mudah-mudahan kegemilangan Islam pada satu ketika dahulu kembali ke semula. Pada masa sama kita belajar juga apa sebab semua itu terjadi. Dan bila mana kita telusuri, salah satu sebab, dan mungkin sebab yang sangat penting, faktor yang paling utama keguguran atau kejatuhan daerah situ ke tangan orang lain disebabkan oleh karena kita umat Islam sendiri pada saat itu. Jadi ya, kita belajar dengan sejarah apa yang berlaku satu ketika dahulu menjadi pengajaran kepada kita untuk tidak terjadi. Karena apa yang berlaku pada satu ketika dahulu, sehingga 8 kurun lebih kurang kawasan itu berada di bawah jagaan kaum muslimin selama 8 kurun, bukan mudah untuk bertapak selama 8 kurun, tetapi hilang dan tidak dapat dilihat nilai-nilai agama Islam di kawasan sekeliling, kecuali Masjid Cordoba dan juga Al-Hamra yang dibangun oleh beberapa penguasa kaum muslimin pada satu ketika itu. Ya, kita lebih banyak belajar, walaupun kita sedih masuk ke situ. Awalnya nak pergi banyak tempat di kawasan itu tak sanggup nak duduk lama dalam. Sekarang keluar terus. InsyaAllah Allah yu'idil, Allah kembalikan insyaAllah kemuliaan kaum muslimin insyaAllah. Dan mudah-mudahan kaum muslimin ini disedarkan daripada lalainya, daripada ghaflahnya. Bila mana sudah umat Islam menjadi mainan kepada kelompok-kelompok tertentu, maka pada saat itu akan dinampak kekuatan musuh bila mana dilihat kelemahan umat Islam. Dan kelemahan yang paling melemahkan kepada umat Islam adalah perselisihan.
Orang yang tidak matang, tidak sehat, berbeza dalam pendapat akan menjadi sebab punca daripada perpecahan, bahkan pembunuhan sesama orang Islam. Sejarah menulis apa yang terjadi peperangan di sana pada satu ketika dahulu bukan hanya peperangan orang Islam dengan orang bukan Islam. Pada saat-saat akhir, orang Islam tolong orang bukan Islam untuk memerangi orang Islam. Apa sebabnya? Duit, kursi, emas, harta keduniaan. Sehingga dia tak peduli siapa yang diperangi, saudaranya sendiri sama-sama mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang membunuh salah satu penguasa yang berkuasa pada ketika itu, salah seorang Muhammad al-Awwal atau Muhammad al-Thani, pergi keluar daripada rumahnya dan pergi sholat subuh, ditikam oleh ahli keluarganya sendiri. Oleh hada Allah berfirman, wala tanaza'u, jangan kamu berselisih. Kalau berselisih apa terjadi? Fatafshalu, kamu akan gagal. Kemudian wa tadhhabu rihukum, akan diambil oleh Allah pertolongan dari Allah, tak akan diberikan. Apa puncanya? At-tanazu', perselisihan. Bagaimana dengan realitas umat Islam zaman sekarang? Dalam madhab bukan hanya berbeza pendapat, berselisih, saling menjatuhkan. Dalam organisasi pun sama, dalam kelompok parti pun sama, dalam kelompok tarekat pun sama. Jadi matang di dalam memahami bagaimana Nabi bertungkus lumus nak menyatukan ini umat, tidak dilihat seperti mana Nabi menginginkan daripada umatnya menjaga persaudaraan dan juga persatuan. Walihada pesanan Nabi pada Haji Wada apa? La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Kamu jangan kembali setelah aku macam orang kafir, saling berbunuh, berperang satu dengan yang lain. Ini sekarang di zaman kita macam mana? Yang lapar orang Islam, yang kena kolera orang Islam, yang mati orang Islam, yang diperangi orang Islam, yang kena bom orang Islam, yang jual senjata orang bukan Islam, yang hantarkan teknologi untuk menghantam negara orang Islam, yang menghantarkan teknologi orang bukan Islam, yang gunakan orang Islam untuk menghancurkan orang Islam. Zamanun ukisat ahwaluhu, zaman terbalik. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tapi kita kena ambil iktibar. Kita di sini kena menjaga. Biarlah dewasa dalam berbeza. Biarlah perbezaan sekedar berbeza. Jangan berselisih, jangan saling menjatuhkan. Kalaupun kita tidak boleh bersatu dalam satu kelompok, dalam satu grup, janganlah saling memusuhi dan menjatuhkan sesama kita. Karena macam mana pun juga, siapa yang kita jatuhkan, ya saudara kita juga. Fahim tuh? Lainlah. Masa di mihrab yang di Masjid Cordoba itu tertulis "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin laradkhasu musaddian min khasyatillah" sampai penghujungnya subhanallahi amma yusyrikun. Seakan-akan ayat itu ditulis, yakni mengisyaratkan kepada kita apapun yang dilakukan di dalam situ daripada hal-hal yang syirik, fata'alallahu amma yusyrikun. Maha tinggi Allah daripada sesiapa sahaja yang menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Seakan-akan sentuhan daripada penulisnya. Terjumpa dengan dua orang berasal daripada Pakistan. Dia belajar di Harvard. Nampak saya pakai pakaian macam ni,
Kita pun pakai macam ini, orang tengok semua lain macam. Apa? Ialah kalau orang itu bangga dengan kemungkaran, takkan kita tak boleh bangga dengan kebenaran. Kalau orang dedahkan auratnya tanpa malu, takkan kita malu dengan pakaian-pakaian yang hormat seperti ini. Kenapa kita mesti merendahkan, menghinakan diri di hadapan orang ikut rancak mereka? Faham? Yani i'taz bil Islam, yani rasa mulia, bangga dengan Islam. Ini bidha'ah, ini apa namanya, barang bukan kita yang create. Ini apa namanya, ajaran kita punya Nabi SAW. Kurang-kurang kita tak boleh menyampaikan message kepada mereka, pakaian kita menyampaikan. Faham tu? Jumpa dengan dua orang, kemudian nampak kita pakaian macam ni, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, kita dengar salam dalam masjid ini. Yang lain orang-orang entah daripada mana-mana, Allahu a'lam. Setelah berkenalan, budak tu belajar di Harvard University dengan ayahnya sekali datang daripada Pakistan, tapi tinggal di Amerika. Dia kata kepada kita, tolonglah berdoa kepada Allah supaya ini kembali kemuliaan, ini masjid, ini tempat seperti mana selayaknya masjid dimuliakan. Tengok kita masuk masjid sekarang pakai kasut, dia kata. Biasanya orang masuk masjid lepas kasut di luar. Tengok macam mana kita pakai kasut. Ya, nampaknya orang itu orang sederhana, orang biasa mungkin, tapi dia merasakan kesedihan bagaimana masuk ke dalam masjid dengan kasutnya. Kalau boleh dia akan buka kasut itu. Perasaan ini yakni ada gairah, kecemburuan kepada agama, kepada nilai hal-hal yang ada kaitan dengan rumah-rumah ibadah. Faham tu? Jadi kalau hal-hal yang terkait dengan agama ini dinodai, sedikit banyak kita punya apa namanya, kita punya hati ini tersentuh, dan tak boleh pergi ke sana tengok jo tanpa ada perasaan, sentuhan dalam hati dan perasaan tentang rumahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma hdina bihudak waj'alna man yusairu fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asawak wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim. Kertas yang menyampaikan doa, mudah-mudahan Allah kabulkan semua insyaallah. Tak baca karena waktu sudah lewat sangat. Yang maha mengetahui, maha tahu kita punya hajat, mudah-mudahan ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma ya muyassir kulla asir, yassir alaina kulla asir, fataysirul asir alaika yasir. Allahumma ya man la yahtaj ila al-bayan wa tafsir, hajatuna kathir, hajatuna kathir, hajatuna kathir, wa anta alim biha khabir ya rabbal alamin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin, اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم وحد المسلمين صفوفهم ووحد كلمتهم وألف بين قلوبهم يا رب العالمين، وارفع ما نزل على المسلمين من الأمراض والأسقام والبلايا والمصائب والشرور والكروب والحروب والفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. ارحم الأمة المحمدية، اللهم ارحم الأمة المحمدية، اللهم ارحم الأمة المحمدية يا رب العالمين، يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.